head Tartu Televisiooni vaatajad , käes on järjekordne päevasündmus ja tänane päevasündmus on see , et stuudios on külas Loone Ots , tervist tere hommikust . sa oled ka EKRE , Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna Tartu linnapea kandidaat . kuidas siis niimoodi ? mul on see au ja mul on see vastutus . ma arvan , et valiti mind sellepärast , et olen ise väga suur rahvuslane olnud ammu enne seda , kui EKRE partei loodi ja olen kogu oma elu pühendanud eesti keele , kultuuri ja kirjanduse õpetamisele . aga võib-olla sa alustuseks seletad lahti , et mida tähendab olla rahvuslane ? rahvuslane tähendab tänapäeva Eestis olla vanamoodne ja võib-olla natuke nagu jah , selline kummaline asi on olla rahvuslane meie tänapäeva maailmas . aga ma ei leia absoluutselt , et need kaks asja üksteist välistaksid . loomulikult Eesti on maailmaosa , nagu ka Eesti kultuur on olnud Euroopa kultuuri ja maailmakultuuri osa väga kaua ja kui omal ajal Gustav Suits ütles , et olgem eestlased , aga saagem ka eurooplasteks , see oli väga võimas üleskutse sada kakskümmend aastat tagasi . aga nüüd ma ütleksin , et olgem eurooplased , aga saagem ka e jälle eestlasteks või jäägem kindlasti eestlasteks . sest ma arvan , et inimesel on kergem elada , kui tal on isiklik identiteet , väga tugev . et mind näiteks elus on väga palju aidanud minu Võrumaa juured ja minu Tartu identiteet , et kui olen olnud välismaal või kui olen olnud ka Tallinnas , siis nagu Tartu on alati olnud selline helge linn , millele toetuda , kui ma mõtlen , et jah , kuidas me Tartus olime ülikooli ajal või kuidas me Tartus teeme teatrit , et see nagu aitab mind kohe rasketest probleemidest üle saada , et mul on seljatagune tugi . ma arvan , et see identiteet ongi siis see rahvuslus . ja ega identiteet on üldse oluline , omal ajal oli ju näiteks ka nimedes kus rõhutati , et näed , inimene on sealt pärit ja eriti saksa keeles , eks ole , et on noh , ma ei tea , München või <Sess> mida , mis iganes . et see on nagu see , et inimene peabki olema juurtega kuskil piirkonnas , peab tegema seal häid tegusid selliselt , et , et ühesõnaga see ajalukku nagu kivistatakse tulevastel põlvedel eeskujuks seatakse . jah , Eestis seda fondi ei ole , aga enamik meie perekonnanimesid , Aadu Must on seda hästi uurinud , et enamik meie perekonnanimesid on ju talu nimed . sealt ka näiteks minu perenimi Ots , et igas külas oli Viimne talu ja siis oli Otsa talu , et hästi palju on Eestis Otsasid , kes ei ole põrmugi omavahel sugulased . aga jah , et ükskõik , kes sa siis oled . Tammsaare Anton või , või Underi Marie , et noh , teoreetiliselt on nad kõik talu nimed , mõned ainult on siis pandud võib-olla mõisaproua poolt mingid peenemad värgid . no niimoodi ta on . aga kui me juba räägime rahvusest , siis üks Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna loosung on , et jätame või hoiame Tartut Eesti linnana , mida see tähendab ? see tähendabki seda ma ise olen hästi palju , ma reisin ja tööasjus väga sageli , noh , olen olnud välisüliõpilastele seal külalislektor kuskil riikides , alates Venemaast kuni Iisraelini välja ja igal pool , kus ma näen nagu seda , ütleme , Kesk-Euroopat , hästi sarnaseks on hakanud linnad minema , sellest on isegi kirjutatud humoreske , et noh , kuidas turistid lähevad ja kõik linnad on täpselt sarnased , ainult ühest sa saad osta , ütleme , pitsi ja teisest puulusikaid suveniiriks , aga ikka on see ajalooli linnasüda , mis on turiste täis ja siis ümber mingisugune selline rõngakene , et ühesõnaga , me läheme järjest nagu sarnasemaks . no kas see on iseenesest halb või hea , aga tegelikult on ju kogu ajaloo vältel teinud ilma ikkagi need inimesed , kes on erilised , kes on erinevad , kes julgevad ka olla erinevad . et selle tõttu Tartu võiks jääda minu kujutluses selliseks saareks , millel on väga tugev see isiklik identiteet , kui me ütleme , Oxford , kogu maailm teab , et see on Oxford ja mitte keegi ei kavatse sellest teha New Yorki või Dubai'd kui me ütleksime Tartu , siis ta võiks ka jääda Tartuks . Tallinn , kui ma võrdlen kahte linna , mida me ju alati väga meelsasti teeme , siis Tallinn on minu jaoks väga ikkagi kosmopoliitsem , ta on nagu hajusam , et ta ei ole nagu väga Eesti linn , ta on väga tore , ütleme Euroopa linn , jah , võib-olla isegi väga tore Põhja-Euroopa linn . aga seda , mis teeb Tallinnast Tallinnat , pigem siis me näeme kultuurisaadetes aga Tartu on meie ümber , et me elame nagu selle rikkuse keskele , me peaksime seda rohkem tajuma , kui rikas tegelikult on meie linn ja just hoidma seda rikkust alles , et võib-olla need maamärgid , Tartu ajalooline jah , selline välimus et võib-olla seda ei tasuks rikkuda kahekümne viie korruseliste pangahoonetega , võib-olla see Tallinna kilukärbisiluette on kahtlemata täienenud ja uuenenud , aga võib-olla isegi oli ta enne palju-palju ilusam ja terviklikum või nagu kompaktsem nagu ühes suunas , see identiteet jälle , sest kõrghooneid on meil igas maailma linnas , neid siluette on tuhandeid , aga ütleme niisugust ehtsat Toomemäge või , või ehtsat ülikoolihoonet , nagu meil ta praegu on , noh , neid , neid tuleb hoida , need on haruldased , see on nagu ü aga selle välimuse peakski olema vastav sisemus . nii , aga milline see sisemus siis peaks olema ? sisemus peaks olema selline tartlane , kes tunneb väga selgelt , et ta on tartlane ja ei kipu siit kuskile mujale kes ei ole nagu pidetu , venelastel on üks hästi huvitav taim , on steppides veereb , perekatiipolio on nimi , lenda üle põllu mm , -hmm. niisugune ümmargune kerakene , okaskera , siis ta noh , kuhu tuul kannab , sinna viib . et väga palju vanasti mind Eestist , ütleme veel kakskümmend , kakskümmend viis aastat tagasi ära puhtmateriaalsetel põhjustel , mis on arusaadav , sest ega meil ideaalid ja rahvuslus ei tule , kui meil kõht ei ole täis ja meie lastel eriti . aga praegu me oleme minu meelest saavutanud Eestis juba teatud elust , standardi , et nüüd me võiksime olla idealistlikumad ja mõelda , et me jääme iseendiks ja me ei pea alati nagu võtma kõike kiiresti omaks ainult sellepärast , et keegi käseb või sellepärast , et see on moes või sellepärast , et teised rahvad nii teevad , et meie võiks pakkuda teistele rahvastele seda , mida meie teeme , et nad ütleksid , vau , eestlased teevad nii , aa , Tartus tehakse nii ja tuleksid meie juurde niimoodi tegema , et meie võiks uusi moodi algatada maailmas . jaa ei , ma olen täiesti nõus sellega , sellepärast isiklik eeskuju on see , mis peaks olema eh, nii rahva sees kui ka ütleme , konkurentsis või ütleme , võistluses siis teiste rahvastega . ma olen kakskümmend kolm aastat , õpetasin Tartu Ülikoolis välistudengitele just eesti keelt kultuurilugu Baltikumi võrdlevat kultuurilugu ja minu kõige ilusamad hetked on just seotud sellega , kui näiteks tuleb Hollandi noormees pärast loengut ja tänab mind ja ütleb , et tänu teile ma hakkasin rohkem uurima oma Hollandi kultuuri , millest ma minevikust ei teadnud mitte midagi , et noh , see ei ole nagu huvitanud ja nüüd ma tean tegelikult oma kodumaa ajaloost , ma tean oma kodumaa kultuurist ja ma oskan seda Eestiga võrrelda ja suur aitäh . no imetore , et me kõik peaksime oma juuri tegelikult tundma , väärtustama ja leidma ja just , et see on meie rikkus , et meil on õudsalt vahva , et me oleme selle pärijad mm . -hmm. aga no meil on , ütleme Eesti teatud piirkondades , noh , mõned ütlevad keele probleem , mõnede jaoks see ei ole probleem , il kelle emakeel ei ole eesti keel . aga ikkagi , kui me vaatame nagu riiklikult seda asja , eesti riigikeel on eesti keel , sellest ei saa üle ega ümber , siit ei tohi nagu tagasi astuda , ma leian , et aga kuidas siis teha niimoodi , et eesti keel oleks südames ka nendes piirkondades , nendel inimestel noh , kelle hiljutised esivanemad ei ole Eesti päritolu . kas eh. seda peab tegema piitsameetodiga või on mingisugused targemad ? seda peab meetodis. tegema ja aitäh küsimuse eest , see on väga hea küsimus . selle jaoks , ma arvan , võiks tegelikult rakendada emotsionaalseid meetodeid ja kurb on nagu see , et kunagi nooruses , kui ma kirjutasin oma doktori väitekirja , hästi palju nagu töötasin ka Integratsiooni Sihtasutusega , tegin koostööd , et koostada siis venelastele just selliseid eesti õppematerjale . ma ei töötanud keele- vaid kultuurivaldkonnas , et ja minul oli kontseptsioon , et selle asemel , et rääkida raudselt ainult keelest nagu sunniviisil , me peaksime nagu meelitama või ütleme , ütleme ilusasti , et tegelikult me jagame üsna paljut ühist minevikku , et me oleme kõrvuti olnud . Eesti on olnud Venemaa osa , see on ajalooline fakt . ja Eesti rahvuslus on siis loonud nagu selle iseseisva Eesti , aga iseendast me ei ole nii võõrad ega me ei ole nagu vaenulikud . ja muide , kui ma võin vahele segada , ega see ei ole üldsegi halb , et Eesti on olnud Venemaa osa . ma toon siin Laidoneri ühest kõnest , ma ei tea , kas tsitaadi , aga selle mõtte edasi nagu no, seda on samamoodi öelnud , et kuidas eestlased suhtuvad oma minevikku ja kuidas soomlased suhtuvad oma minevikku , et kui Soome kunstigaleriides on väljas , noh , see oli siis enne teist maailmasõda , mida Laidoner siis viitas , eks ole , ma ei tea , kas praegu on niimoodi vene keisrite pildid , siis soomlased ütlevad , need olid ka meie keisrid aga eestlane nii ei ütle , eestlane nagu pigem ütleb niimoodi , et noh , see oli halb ja me noh , laidame maha selle mineviku , aga kui me mineviku maha laidame , siis me laidame ka ju maha selle , kes me täna tegelikult oleme . tegelikult muidugi on soomlastel vedanud , sest nendel oli demokraatia ja nad hakkasid talvesõjas vastu Nõukogude Liidule ja tänu sellele vaprale vastupanule nad ikkagi säilitasid iseseisvuse . eestlase jaoks ju omal ajal , nagu see Eesti-Vene suhe , ikkagi see nõukogude kiht ja stalinistlik ajastu jäi niivõrd meelde noh , see oli nii kuri jalajälg , et selle tõttu siis oldi , hoiakud olid hoopis teistsugused , kui on soomlastel venelaste kohta , sest soomlased , olgem ausad , olles enne Rootsi ääremaa üle mere Stockholmis täiesti kõrvaline provints , äkki osutusid olema suure impeeriumi pealinnast mõnisada kilomeetrit eemal või isegi viiskümmend kilomeetrit riigipiir , eks ole ja ulatusliku autonoomiaga . ja , ja just nimelt , mida küll pärast hakati natukene kägistama ja tagasi võtma , aga siiski oma rahad , oma eneseväärikus ja vaat nüüd me jõuaksimegi selle juurde võib-olla , et mis asi on eneseväärikus , et me just nimelt tänapäevases maailmas , olles sirge seljaga julgedes olla eestlased , see nagu olekski meie eneseväärikus ja me ei tohiks lasta seda endalt võtta mingid hetked olid , kui tõesti võib-olla kolmkümmend aastat tagasi eestlased olid juba unustanud , et noh , ma ei tea , söögilauas kasutatakse salvrätikut , põhitakse enne huuled puhtaks , kui lähed klaasist jooma , see on võib-olla väikekodanlik , aga ütleme , et teatud noh ma , maailma riikides see oli norm , ütleme , et Saksamaa nagu hästi korraliku etiketiga , et siis meil oli nagu mida õppida , aga ometi me ei oleks pidanud ka siis häbenema , et me eestlased oleme , jah , me tuleme oma minevikust , aga teie võib-olla ei oska jälle keegi kud ega Eesti naine tollel ajal mõistis õmmelda endale perele riided selga , mõistis teha süüa , iga Eesti mees oskas puust mööblit teha , seda jälle need hellitatud sakslased ei osanud , nii et noh , meil oleks , mida jagada taas . no niimoodi ta on . üks teema , mida sa välja pakkusid , oli see , et kuidas saada eesti naisi sünnitama . aga mina küsin vastu , kas seda üldse on vaja ? või miks seda on vaja ? minu meelest on seda hirmsasti vaja , et siin rohepöördega me hirmsasti kaitseme loomaliike , mis on väga tore , ma olen ise olnud Eesti Loomakaitse Seltsi juhatuses aastaid , Eesti Loomakaitse Liidu asutajal on olnud ja nii edasi . loomi tuleb vägagi kaitsta , absoluutselt nõus , aga me kaitseme , siis peaks ikka kaitsma ka seda ühte liiki , seda homo sapiensi inimest ja taas räägin , et minu meelest selline loosung , et me ei taha siia maailma inimesi sünnitada , sellepärast et maailm on nii halvas korras , et meil on saaste , et meil on sõjad , et meil on nagu halb elu siin , et me ei hakka oma lapsi sellise hirmsa maailmaga vaevama . mina leian seda , et vastupidi , peaks saama lapsi ja õpetama neile kodus , et me suudame seda maailma muuta kui eestlased oleksid aastal tuhat üheksasada kaheksateist mitte uskunud , et nad suudavad maailma muuta . üheksakümmend üks , meil oli iseseisvust saada kergem tagasi , sest siis me teadsime , et iseseisvus Eestis on võimalik , aga tuhat üheksasada kaheksateist noh , mingi matsi rahvas ime õhuke kiht haritlasi ja kodanlust peal ja usuvad , et nemad võivad endale riigi teha . ja kui me ei oleks endasse uskunud , et on võimalik , meie muudame praegu maailma , siis meil ei oleks praegu Eesti riiki . ma arvan , et selle laste saamisega on seesama , et me peaksime uskuma , et maailma saab muuta niisuguseks , kus me tahame , et me lapsed elaks , aga selleks me võiksime üles kasvatada ühe põlvkonna lapsi , kes jagaksid meie ideaale koduse kasvatusele tänu ja siis nendega koos minna võitlema selle eest . ja ma olen sinuga sada protsenti nõus ja kui sina oleksid , ütleme oma elukogemusega , oma arusaamistega , ütleme see muster ema , kes kasvataks Eesti lapsi , siis oleks see ju suurepärane . ja kui oleks ka taoline isa kõrval , kes jagaks samasid väärtusi , see on suurepärane , niimoodi peab olema see on nagu siht , et miks me teeme , miks me üldse oma rahvaga edasi läheme , oma rahvusega , mis ülesanded me neile ette näeme . aga samas oled ju nõus , et noh , meie ühiskond noh , kas ta on just alla käinud , aga ta on kindlasti allakäigu trepil , mis tähendab seda , et ega lapsi võidakse ju saada , aga kas neile eesmärgistatud tegevust on anda lastena ja hiljem täiskasvanuna ? Mm -hmm. no see allakäik on võib-olla natuke julmalt öeldud , sest materiaalselt siiski Eesti elab nagu arenenud ühiskonnas , ütleme , et meie lastel . jah , aga kuna kogu Euroopa elab laenuraha peal , meie oleme üks väiksema laenukoormusega , eks ole , et me saame hakkama , ma arvan . ja ma mõtlen , et meie lapsed võiksid saada jah , lisaks sellele , et neil on kõht täis ja firmariided seljas , et ikkagi peaks rohkem neid kultuuri juurde tooma , kas või panema ninapidi sisse , kui nad ei viitsi . hästi palju tuleb kodust kaasa , et kuidas suhtutakse kodus , nii on , noh , ütleme minu isa , kes oli täiesti hariliku kutsekooliharidusega , kui ma olin kolmeaastane , luges mulle ette Kevadet , Kalevipoja lastevarianti , sellist Eesti väed , välkis Illimari mingeid teatud peatükke ja mulle õudselt meeldis ja noh , minust ongi saanud siis nagu kirjanik ja kirjutaja ja filoloog ja mis iganes , aga see on lihtsalt näide . ma mõtlengi , et me peaksime rohkem oma lastega minevikust rääkima mitte minema kaubanduskeskusesse laps käe otsas ja ütlema , mida sulle meeldib , ostame ja siis lähme pärast kaubanduskeskusesse kohvikusse sööma . see on ka tore meelelahutus , aga võiks ikkagi jah , rohkem minna siis suveteatrisse ja võiks minna rohkem kuskile ka kontserditele ja nii edasi , et noh , näidata , et kultuur on palju rikkam veel , kui me televiisorist näeme või palju-palju rikkam , kui on arvutimängud . no nii on , aga ma olen selle kultuuriteema üle mõelnud , ma ei ole erialalt kultuuriinimene aga no meie ühiskonna liikmena no, mul on õigus ju kaasa mõelda ja kaasa ka rääkida sellel teemal . ma usun , et sina oled kindlasti erudeeritum selles mm. valdkonnas ja , ja ütleme , akadeemilisem . et ma küsiksin sinu käest nagu seda , et aga töö ja töö tegemine , töökultuur on ka ju kultuuri osa . raudselt ja ma alati austan , noh , meie enda suur pedagoog Johannes Käis , kes sada aastat tagasi tõi Eestisse töökooli printsiibid , et sul on kool koos siis nagu reaalsete tegevustega , et sa tõesti oma kätega teed midagi , näitad midagi , et see ei ole ainult tööõpetuse tund , et kõik teevad suure vihaga hambad ristis taburetti , mille jalad oleksid ühepikkused ja ei kõnkaks . aga et seal on, on ikkagi nagu muid asju ka võimalik teha . töö on see , mis on eestlasest teinud eestlase ja just nimelt , et tee tööd , siis tuleb ka armastus ja ei olegi ju mõeldud seda romantilist armastust , see on kontekstist välja rebitud lause , aga tegelikult on mõeldud , et siis tuleb armastus töö vastu ja armastus selle maa vastu , kus sa teed seda tööd . nii et lastele nagu varakult tööharjumuse õpetamine oleks tegelikult hädavajalik nüüd on taas küsimus , et kuidas me siis teeme seda suuremas linnas , et kuidas , noh , kui meil on kodus nõudepesumasin , me ei saa öelda , pese nõud ära . noh , me saame , meie peres on muide probleem , et kes võtab nõudmasinast välja , et ikkagi , noh , ega noored ei , ei kipu hirmsasti tööd tegema , kui ei kästa . aga ütleme , et töö võib olla just see , et see ühiskondlik hüve , et sa nagu saaksid aru , et sa võid teha midagi täiesti tasuta oma vabast ajast teiste heaks ja mulle väga meeldib näiteks , et toidupangas käivad lapsed ja noored , et selliseid sotsiaalseid teemasid tehakse . samas ma ei näeks ka ühtegi põhjust , et näiteks lapsed ei võiks tulla rehadega riisuma Toomemäge koolitundide arvelt , just nimelt , et see on ka töökasvatus , aga me jätame nagu nad sellisest tööst ilma , me õpetame neile õppeaineid , et kool on nagu selle , pigem siis nagu faktide omandamise ja nende seostamise paik . aga võiks jah , rohkem võib-olla olla seda sotsiaalset sidet ja sotsiaalsust . ja just nimelt sellist nähtavat sotsiaalsust , mitte et mul on tunnis teooria inimese õpetuses , et kuidas ma teiste heaks midagi võin teha , panustada . just see vabatahtlik panustamine , ma arvan , et see vabatahtlikkus on väga tore ja see on ka meil juurtes olemas , seesama ühine veimevakka tegemine , et kui preil, tütarlaps läheb mehele , et siis kõik tulevad tema juurde kokku , tehakse üheskoos näputööd , tantsitakse , flirditakse poistega ja siis lõpuks on nagu tema veimevakk täis ühiselt tehtud asju , see on ju tegelikult väga armas ja tore . ja nii on . aga mis sa arvad , kas Tartus sinu juttu siin kuulates kas me ei võiks teha niimoodi , et kuidagi see töökasvatus oleks korraldatud kesksemalt , näiteks linnavalitsuse poolt , no ma ei taha öelda , et käsu korras , aga ma tahan öelda seda , et võib-olla võimaluste , süstemaatiliste võimaluste loomise korras , see on siis niimoodi , et erineva sotsiaalse taustaga , erineva ühiskondliku taustaga võib-olla ka erineva kultuuri ja keelelise taustaga lapsed tuleksid kokku ja teeksid ühiselt tööd , algul oleks , ütleme , seal mingi töö , noh , nagu sa ütled siin , et reha kariisuda Toomemäge , võib-olla ka midagi üles ehitada , näha oma tööviljasid ja siis oleks hiljem ka niisugune kultuuriline programm näiteks õhtul , noh , noortele pidu ja , ja nii edasi , ja näiteks see kestakski mingisugune aeg , oleks osa kooliprogrammist ei vaata , ei, ei peagi olema osa kooliprogrammist , tähendab , me hirmsasti koormame oma lapsi niikuinii nii üle ja omal ajal , kui ma olin Lastekaitse Liidu president , me ikka väga täpselt uurisime , et tegelikult laps teeb koolis tööd , ütleme kaheksa tundi , noh , laps on , eks ole , vanuses kuni kaheksateist , et ta teeb koolis mingi seitse-kaheksa tundi nagunii tööd vaimset ja siis ta tuleb koju , õpib koolitükke ja tegelikult me saime lapse päevakoormuse keskmise , Eesti lapse päevakoormuse on suurem kui täiskasvanu töö , t nädalas ja siis seda saab jaotada , aga tegelikult , kui lapsele antakse kodus palju õppida , siis meie uuringute järgi ikkagi tuli , et tema nädalakoormus on suurem , mis siis , et see on vaimne töö . nii , aga väga tähtis küsimus Tartus tegelikult ja üleüldse Eestis oleks laste vaba aeg . ja kui nüüd Eesti tahab olla kangesti osa Põhjamaadest ja nagu me vaatame just sinna Põhjamaade poole , siis nagu öö ja päev , et just nimelt küsimus on selles , mida laps võtame siis nagu mitte noor , vaid võtamegi laps esimene-teine-kolmas-neljas viies klass , et mida ta teeb pärast kooli hea küll , tal on võib-olla trenn , kõigil võib-olla ei ole ka trenni võimalust mistahes põhjusel , aga et tal jääb nagu pärast kooli selline vaba puhveraeg , kus vanemad peavad meeleheitlikult pingutama , et töö juurest autoga tulla , viia ta koju ära , et oleks jalust ära , et oleks hoitud , et oleks kaitstud ja turvaliselt ja ta ütleme , kodus siis võtab kapist ise süüa . vot et seda koolijärgset vaba aega võiks küll aidata sisustada ja linnalaagrid , mis on , ütleme , suvevaheaegadel , koolivaheaegadel , need on ju kõik tegelik nagu sellise mõtte , millest minu erakonnakaaslased väga soosivalt haarasid kinni ja me leidsime , et tegelikult võikski teha neid isa , nii-öelda isamaalise kasvatuse lastelaagreid , mitte päris kodutütred võib-olla , mitte päris nagu noorkotkad , aga just Tartu sellised linnalaagrid , kus lastele tutvustataks Tartu ajalugu ja just nimelt , kui lahe see tegelikult on , mitte see , et vaadake , siin on hoone , vaid mis on selle hoone taga , et meil on ju sisuliselt iga vanalinna majaga seotud fantastilised lood , noh , Öörektor , Evers ja , ja kes iganes , et me võiksime kõiki neid lugusid rääkida , me võiksime just nimelt lastega minna näiteks Raadikalmistule korrastada haudu , jah , kommunaalteenus on üldine , aga näiteks ma olen isiklikult käinud Uue-Jaani kalmistul , Mihkel Veske , imeline , eks ole , luuletaja , nii tore poeet , me kõik laulame tema laulutekste ja , ja nii edasi ja , ja sellest hoolimata , noh , haud on täiesti korrast ära , seal ees on prügikast , keegi ei mäletagi , rohtu kasvanud , et vot selliseid kohti võiks teha korda , selgitada , rääkida ja miks mitte õhtul siis suur uhke näiteks tantsuõpe või , või suur uhke robootikaring sinna peale . aga üks väike boonus oleks võib-olla veel , et lisaks sellele isamaalise kasvatusele , et lapsed Nad on kontrolli all , mis peaasi . noh , et nendega on kõik hästi , nad on turvaliselt . ja veel võiks ikkagi olla , et nad saavad ka päeva jooksul korralikult sooja sööki . et on väga palju lapsi paraku Eestis , kelle jaoks kooli soe lõuna on päeva põhitoit ja kolm kuud suvevaheaega seda põhitoitu ei anna , et siis ollakse nagu ebatervislike , nagu selliste makaronide ja rasvaste sardellide peal , sest lihtsalt perekonna rahakott paraku ei võimalda hetkel rohkemat või noh , et on nagu jah , see selline hea toit on ju kallis , et siis võiks olla ka tervislik lõunasöök nagu sellega seotud , ühesõnaga selline idealistlik mõte , me saaksime teha kalkulatsioonid ja selle nimel , kui me nüüd räägime laenukoormusest , selle nimel oleksin mina nõus võtma linnale iga kell laenu , need on meie lapsed , see on meie tulevik , meie noored tartlased ja neid tasub küll nagu selle laenuga hellitada ja anda neile hästi tugev Tartu identiteet , et ka siis , kui nad lõpetavad Tartu Ülikooli või kui nad lõpetavad meie suurepärase kutseõppekeskuse , mingi väga he ära otsima paremat , sest nad tunneks , et see linn on neile armas . no ja see on väga õige ja noh , võib-olla ei ole seda laenu tarviski , sellepärast kui tehakse tööd , siis luuakse ka lisaväärtust , mis nüüd on vist lubatud sõna . nagu sa enne saate algust ütlesid ja noh , kui lisaväärtus , siis on ju teistpidi rahaliselt ka mõõdetav , et ei pea näiteks mingisugust riisumisteenust kuskilt sisse võtma ja selleks laenu võtma , vaid saabki see , see Toomemägi näiteks ära riisutud laste enda , ühesõnaga siis tööjõuga ja mitte , et ma siin propageeriks laps-tööjõudu , aga see on meie ühine linn . vaba tahte tööjõud , mitte see , et laps pannakse orjatööle , vaid vaba tahte tööjõud ja lapsed ise muide väga tahavad töötada , tegelikult inimesel on vajadus olla kasulik see on ka minu meelest üks inimesega ühiskondliku loomasele tsooni üks osa , et inimesel on vajadus midagi teha , et isegi puhkuse ajal eestlane võtab mingeid arvutid ja teeb tööasju ja ja naised teevad näputööd ja ja kuidagi tahetakse kogu aeg midagi teha , et oleks noh , kasvõi see , et selles mõttes puhata ja osta sisse niiduteenus , et noh , ka rikas eestlane oma maja ümbrust niidab , ise talle meeldib , noh , ma olen näinud Tauno Kangrot , kes niidab mingit tohutut mingit mitme hektari suurust krunti oma masin ja talle lihtsalt meeldib , et see on meil nagu natuke veres . muidugi ma ütleksin , et see , kui me suudaks oma lastes kasvatada head Tartu vaimu , see on hindamatu , ega seda rahas me mõõta ei saa , aga selle jaoks raha me saame mõõta ja seda tuleks leida . no nii on ja ei ole midagi paremat kui rahulolu , hästi tehtud tööst . nõus . ja üks asi , mida me minu arvates veel sellega saaksime lahendada on põlvkondadevaheline lõhe , mis paraku on olemas , ma näen seda tänapäevaste noorte pealt suheldes nende noortega . mitte kõigil ei ole niimoodi , aga on minu arvates , mulle tundub halvustav või natukene irooniline suhtumine noortel inimestel või lastel vanematesse inimestesse olen tahtnud sellest kirjutada , et tegelikult noh , kui me kasutame nagu hästi selliseid värvilisi sõnu või selliseid tugevaid sõnu , siis meil on täiesti olemas eakate rassism paraku et kui me , et nagu see suhe eakas või , või noh , see tänaseks , noh , me , meil on mitmeid sõnu , mida me nagu juba on märkusega õigekeelsussõnastikus , et see on nagu halvustav , et noh , soovitatav on mitte kasutada , aga samas näiteks kui me ütleme pensionär , siis tegelikult see sõna on väga paljude jaoks halvustav , see nagu alandab hoobilt ära ja mis minule näiteks noh , torkab silma , et eakate inimestega näiteks otsekohe tuleb arsti juures käies ha, absoluutselt teine suhtumine , esiteks neid sinatatakse meditsiinipersonal hakkab kohe sinatama ja teiseks , mis ei ole lugupidav , eriti ei veel ole. vanema põlvkonna inimese jaoks on mitte. ta topelt nagu ebalugupidav . ja teiseks tuleb kohe see , et hakatakse näiteks kõvema häälega rääkima , eeldades , et kuna tal on see passis see tempel , et siis ta niikuinii ei kuule . aga muide , see hakkab koolist pihta , sellepärast et kui mina käisin esimeses klassis siis mulle kaheteistkümnenda klassi poisid , kes kõik käisid ülikondadega ja mina hakkasin ka tänu sellele käima ülikonnaga mm . hiljem -hmm, kadus see paraku nagu üldise sellena ära ja see ei olnud mingisugune kohustus , et käia , aga toonased poisid käisid ülikondadega lihtsalt . ja nad tõusid ka alati püsti , kui õpetaja tuli , ma küsisin esimese klassi poisina , miks te nii teete ? ta ütles , et aga see on ju lugupidav , nad on ju siiski meie õpetajad . ja , aga tänapäeval ma vaatan seda , et kooliõpilased näiteks sinatavad õpetajaid , mis ei ole noh , ja sealt see kõik pihta algabki . see võib olla kokkulepe korras , kui mina olin nooruke õpetaja , läksin kaheteistkümnendasse keskkooli , praegusesse Hansakooli nagu noorukese õpetajana , lapsed olid väga toredad ja siis me noh , kuidagi leppisime kokku , et meil oli kokkulepe , et mina ütlesin , et öelge siis pealegi mulle sina , väga paljud vanad õpetajad ka vaatasid nagu väga imelikult , et lapsed ja õpetaja sina peal , aga meie vanusevahe oli väike ja meil oli tõesti nagu väga meeldiv sinasuhe , et laste lugupidamine minu kui õpetaja vastu selle all ei kannatanud kui hoopis üks asi , kui me teeme kokkulepped , kui ka meditsiiniõde teeb kokkuleppe vanadaamiga , et kas me või vanadaam õigemini ütleb talle kui vanem , et äkki me nüüd võime sina ka rääkida , et sa oled nii tore nagu oma süstlaga , siis on see täiesti loogiline , aga alati need on kahepoolsed kokkulepped ja. ja just see eakatest lugupidamine peaks olema meil suurem ja kui ma mõtlen ka , et Tartu linnas eakaid on rahvastikuregistri andmel umbes viisteist tuhat , praeguse arv kasvab paari tuhande võrra juba mõne aasta jooksul , et siis nad on tegelikult väga muljetavaldav osa meie füüsiline osa meie linnastik- , linnarahvastikust ja kindlasti neil on ka väga suur väärtus , sest nendel on elukogemus ja nemad on selle linna heaks , ütleme , enamik neist eluaeg panustanud . Nemad on teinud Tartust jälle selle Tartu , mida meie praegu näeme omal ajal aga me nüüd nagu ei näe seda , kuna meil on nüüd nagu noh , hoopis teised maamärgid ja nii edasi . ja mul on alati kurb ja mõe nagu halb mõelda , et hästi paljud eakad , kelle lapsed näiteks töötavadki välismaal või , või kes on nagu mis tahes põhjusel elavad üksi oma korterites ja kelle lähedased näiteks on kas kaugel või on üldse lahkunud ja nii edasi , et nad on väga üksi . ja siis nüüd siin oleks selline põlvkondade side täiesti loodav , Tallinnas on seda tehtud vabatahtliku projektina ja ma näen kõrvalt , et see projekt nagu väga hästi toimib ja küsimus on lihtsalt , no lihtsalt selles , et eakam inimene tunneks , et keegi temast hoolib , et teda siiski on nagu kellelegi tarvis või et tal on keegi . ja selle nagu Tallinna projekti raames nagu noored inimesed pannakse , palutakse , et nad helistaksid ühele üksikule eakale no kord nädalas või niimoodi ja vestleksid temaga , et kuidas tal on ja nii edasi ja ma olin väga uhke , kui minu noorem tütar , kes seal projektis osaleb , me kutsusime teda endaga kinno ja meelt lahutama ja ta ütles , et vaatas kella , ütles , et mina ei saa tulla , et ma nüüd lähen rääkima telefoniga , et ta nagu eelistas seda vestlust siis sellele pillerkaarile , mida me isaga tahtsime talle pakkuda . ja võiks olla nii , et see võiks olla just nimelt süstemaatiline , sest mul on kurvad kogemused , aga kõik vabatahtlikud asjad on õudselt toredad . kuni A kestab projektiraha , B kestab mm. huvi , C noh , inimesed , kes teevad laste projekti , nende lapsed on väikesed ja pärast see lihtsalt uubub . et võiks siis olla tõesti Tartu linn võiks käivitada , ütleme , nimetame seda , noh , ma ei tea , kas see on hea sõnaga nimetame näiteks sõbravalveks . et just nimelt keegi kord päevas või kahe päeva takkab , helistab , ütleb , et tervist , Aino , kuidas teil praegu läheb , kas kõik on hästi ? ja kui Aino ütleb , et mul on väga halvasti , et mul praegu pea käib ringi , vererõhk kõrge , siis see , keegi võiks öelda , et Aino , aga miks siis me ei lähe arstile või teie või noh , ühesõnaga , et suunata või julgustada kasvõi noh , vana Marti , mingu arsti juurde , mehed ju ei taha minna . et ühesõnaga , ja just nimelt see , et keegi nagu küsitleb , keegi räägib . meil on samasugused kogemused , kus koolilapsed käivadki niimoodi , vana , üksikute eakate nimekiri on olemas ja meie Iisraeli tuttav vanadame ütleb , et ühel päeval , uksekell , mina ei tea midagi , teen ukse lahti ja seal on kari noori lapsi , neil on käes sünnipäevatort põlevate küünaldega , kes ütlevad , et meie ei tea , millal on teie sünnipäev , aga me mõtlesime , et teil oleks tore pidada seda täna . ja nad tulid sisse , tõid talle tordi , kingituse ja lilled ja noh , sellised väiksed asjad ja istusid tema juures tunnikese ja jõid temaga koos kohvi ja see daam rääkis sellest pool aastat , sest paraku kõik tema lähedased olid juba teispool piiri , et ühesõnaga , see oli fantastiline kogemus talle , et midagi sellist , et rõõmsam oleks ka eakate elu ja samas , et seda võiksid just teha noored abikorras , vabatahtlikku abikorras , aga linn peaks seda nagu süsteemselt haldama . ja , ja seda saaks ühendada sellesama noortelaagri ideega , kus tegelikult minnaksegi kas ühiselt või grupikaupa ja. mõne vana inimese juurde , kes vajab , lõhutakse puid , aidatakse võib-olla pesu pesta , tuuakse toitu poest ja see võtab ära ka need põlvkondadevahelised lõhed lõppkokkuvõttes . jah , eks ole , nüüd kõik kindlasti halvustavad , ütlevad pähed timurlased , et see on nagu nõukaaeg , aga ma ei leia , et see oleks halb idee , ükskõik mis nimega me seda nimetame , et kindlasti see oleks vajalik , aga samamoodi... . see oleks rahvuse kasvatamine see oleks rahvuse kindlasti kooshoidmine jah , ja uue põlvkonna kasvatamine ja kindlasti Tartu Ülikooli tudengid otsivad osalise tööajaga tööd , enamik neist käib kuskil nõusid pesemas või käiakse spordisaale pesemas või noh , et need on nagu sellised tööd , mille jaoks tegelikult noh , ei pea olema , ütleme näiteks psühholoogia magistriõppe tudeng ja siis ma just mõtlesin , et võib-olla siis ka tudengitele pakkuda väikest nagu tõesti töövõimalust , et see olekski , et nad seda võib-olla seda telefoni siis kasutaks ja , või oskaks nagu neid üksikute probleeme paremini noh , just nimelt võtta inimestelt ära see depressiooneelne seisund , et nüüd mul noh mille järele ta juba enam ei taha üldse suhelda ja ongi kurb . et võib-olla siis need noored psühholoogiatudengid , noh , fabuleerides , fantaseerides , võiksid siis tulla , tulla appi ja loomulikult võiksid nad siis ka tasu saada , et mitte ainult praktika , vaid ikkagi kerge tööots , mis vastab rohkem erialasele profiilile . sest tudengitel tegelikult võiks olla juba ülikooli ajal võimalus oma erialaga nagu tutvust teha ja nuusutada . see on ka suur probleem , et praktikakohti tegelikult ei jätku . täiesti nõus aga tänaseks on meie saate läbi , kui sa oled nõus , siis võib-olla nädala või paari pärast saaksime sinuga uuesti kokku ja räägiksime järgmistel teemadel , sellepärast need teemad ring on ju päris lai , mida me siin ühiselt vaatasime , et võiks arutada . olen väga õnnelik toreda inimesega arutades ja tõesti kõik Tartu probleemid on ju kõigile meile tähtsad , et see on ikkagi meie ühine Tartu . nii ta on , aga see oli tänane päeva sündmus , päeva sündmus oli see , et meil käis stuudios Loone Ots mõelge selle jutu peale , sünteesige seda oma ajus ja ega midagi . kohtumisteni järgmistel kordadel .